Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maanna piareeqqippugut. Assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni ulloq unammiffissup kingulliup tullia maanna aallartittussanngorpoq. Siulliullutik malinnaaffigissagutsigu semifinalimi siullermi arnani unammisussat GSS Nuumminngaanneersoq taakku unammissavaat K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Inussivik suli innuppallaanngilaq, kisianni ikumagisinnaalluarparput ullup ingerlanerani isiginnaartut ICAV inuppassuaqalerumaartut. Una unammineq aallartilersoq eqqarsaatigalugu Finni, tassa ukiut kingulliit arlalissuit GSS 2010-minngaanniit pissartaaseqattaarpoq. Maanna tulleriiginnarmi 13-issaat angusinnaallugu. Una semifinale aallartilersoq qanormita ilimasuuteqarfigisinnaassavarput? Ilimanarpoq tassa soorunami K-33 sapinngisannik tamaat ajugaaniarsarissaaq, kisianni periarfissai tamakku procentilersorutsigit annikipput, ukua aatsaannguaq una GSS arsartui takullugit listi, qulit kisippakka landsholdiniittut, qamma qaangiuppat anguniuttussat nunarsuarmi pissartanngorniunnermut. Taamaammat pitsaasorujussuupput taakkua, taamaammallu K-33 pitsaagaluarlutik unammillernissaannut, soorunami periarfissat atorluarniarsarissavaat, taama qularinngilara taanna, malersussavaat periarfissartik ajugaanissamut, kisiannili oqarinnittuut procentit ajugaanissamut annikipput. Taava tassa målerpassuarnik nikingaffiulluni una unammineq ingerlalissanngippat K-33 immaqa mianersuutassaasi ilagisinnaavaat, GSS-ip arsartut uku maannakkut isigisagut taakku immaqa arpaqatigivallaarnaveersaarnissaat. Ja, tassa immaqa pingaarnersarissavaa K-33 ingammik unammineq aallartikkiartuaarnerani tempo apparsarnissaa arpaqatiginaveersaarlugit, GSS-ikkut tassa sukkassusissartik Tiguagamikku unitsikkuminaatsorujussuanngortarami kontrattaqattaarlutik K-33 anguniartussaavaa tassa sukkassuseq unamminerminngaanniit atuutsinnaveersaarnissaa taamaalilluni sapinngisamik saassussiniitik tamaasa måleriartarlutik sivitsorsarlugu taavalu arsaq annaagamikku imaluunniit iserteriaramikku sukkanerpaamik muterlutik kontraktinnaveersaarnissaa GSS. GSS taanna sakkortunut paaffigisa ilagigamikku tassa kontrakt sukkasuumik imminnut tunioratipallallutik siumut arsaq ingerlatipallattaramikku målmandiikkamik aamma målimiittut annaassigaangat imaluunniit arsaq annaagaangat sukkasoorujussuarmik siuariasaartarnertik. Tassa GSS-ip målimiittut pingasut taakku imminnut tapertarilluarsinnaasut atit nuiseriarutsigit taanna uterfigeqqikkumaarparput tassa kissassertoqareermat maanna anigallareermata taava tassa semifinalip aallartinnginnerani unammisaqattaarnerit siuliinisut dommerit uani unamminermi aqutsisuusussat siulersortigalugit tassa maanga unammiffimmut iseriartussapput. Unammineq nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussaavoq. Minutsit arlaqanngitsuinnaat qaangiuppata tassa unammineq aallartittussaalluni. Siulliullutik iseriartorput GSS-ip arsartui. Uani unamminermi arsarpaluttunik kiateqassamaarput. Unammisassaat K-33 Qaqortuminngaanneersoq maannakkut isaapput. Maannalu tassa atit taagorneqarneranni uku semifinalimi unammilersut aaqqitakutissinnaavagut. Tassa aajuku GSS-ip arsartui taakku ilagiit arsarnerup pitsaassusaa annerusumik sunnernagu paarlaatteqattaarnerit ingerlassinnaavaat. Kisianni ulluni siuliini malugillattaavarput Najaja Lyberth anigaangat GSS-ip arsamik tunioraannera taanna arriilingaatsiartarpoq. Imaassinnaavoq taanna K-33 sakkuiniarsinnaagaa taava siuaraluttuinnassappata Najajap iliminut taamatut sukkatsisaalluni tunioraasutut sulisippallaarnaveersaarnissaa. Suu. K-33 arsartui. Tassa taakkunani maannamut Mia Inge Rasmussen nummer 18-imik kiatsilik isertitsinersaavoq. Taava aamma ulluni siuliini Aala Bibi Knudsen ajunngivissumik arsartarpoq, taavalu aamma Borna Motzfeldt aamma. Tassa taakkuupput uani unamminermi ilimanarpoq unamminerup sivisunersaa isersimatinneqarumaarput. Tassani paarlatsissamaateqarnerup assigiinngissutaa tassani malugillattaalerumaarparput. Suu, arsarlualeraangamik ingammik aallarteqqaartartut arsarluartartorujussuupput assersuilluarlutillu. Taamaammat unamminerup aamma sivisuallaannginnissaa eqqarsaatigalugu neriussuugut naligiikkumaartut, pissanganartumillu unammiumaartut. Aajuku unamminermi aqutsisuusussat Erni Hansen Rasmussen, Erni Rasmussen Johansen, taavalu Stine Schack Jensen. Ullumi tassa semifinalit sisamat pissanganarluinnartut ingerlanneqartussaapput, tassa ajugaanissaq kisimi anguniarneqartussaavoq unammisuni tamaninngaanniit affaannaalu tassa finalimut ingerlaqqissinnaallutik. Naligiittoqassagaluarpoq tassa sivitsuisoqartussaavoq unamminerit arlaanni, taamaattumik pissanganarpoq. Tassunga killittoqassanersoq ullup ingerlanerani. Tassa GSS-imi maannamut isaatitsinersaavoq Ivana Holm. Ivana maannamut målit 17-init isertippai unamminermi pingasuni. Maliinnavillugu Panu P. Grønvold 16-eraaqqalluni, aamma Ane Sofiannguaq Frederiksen aamma 16-eraaqqalluni inissisimavoq. Taava K-33 arsartuini 25-eraarluni maannamut isertitsinerpaasimut tullersortaalluni Mia Egede Rasmussen inissisimavoq. Unammersuarnermi Christina V. Lange Nuumminngaanneersoq maannamut isertitsinersaalluni. GSS-ermiut nilliaqatigeeqqammerput, taava K-33 nilliaqatigeereeriarpat. Tassa unamminerup aallartinnissaanut piareertoqassaaq. Taava aamma isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaarparput ullumikkut unamminermi tamatigut aamma aqagu muminnermi assammik arsarnermi malinnaalluartunik minutsit 30 siulliit ingerlasimaneranni naliliisitsisarumaaratta. Makitsinermi aalajangerneqarsimavoq K-33. Arsamik aallartitseqqaassasut saassusseqqaarlutik. Qularnanngilaq GSS tassa piareersarnerminni ukua silataani K-33 arsartui Mia Egede Rasmussen bakkimi talerperlermat taavalu bakkimi saamerlermat Aala Bibi Knudsen piareersarnerminni annertuumik eqqartorsimassaaq taavalu aamma målimiittup Maja Motzfeldt Skovgaard aamma sukkut isertitserfigereertarnissaa aamma eqqartorsimassallugu. K-33 ullumikkut isersimaqqaartuni ilaavoq Karen Marie Kyed Frederiksen. Unamminermi siullermi ujalluminik ippigisaqalernikuugami. Unalu arsaq siullermeerluni tigoriarnerani iluatsinnagu kisianni suli tusialaarpoq ingerlatiinnavik. Ane Sofiannguaq Frederiksen isertitsivoq. Tassa taakku unamminerup aallartinnginnerani eqqaasagut arsaq annaaguni. K-33 annaaguniuk ingerlaannaq taakku pinngitsoortinnissai kontra imaluunniit anden bølge. Uani unamminermi periarfissaqarniassaguni ajugaanissaminnut taakku unitsittariaqarpaat. Mia Rasmussen periarfissarsiorpoq, arsaq tigummivallaartuungajavippaa. Tassa sekundini pingasuni annerpaamik arsaq tigummineqarsinnaagami titarnerup killinganinngaanniit Najannguaq Lyberth Vesterlein K-33 isertitaanik siullermik isertitsivoq. Borne Motzfeldtip arsaq isikkaminik imaluunniit nissuminik attoramiuk tassa eqquminngaanniit ammut isikkamik attuinertut naatsorsuunneqartarami kanaamiut arsaq eqqunnguatsiaramiuk. Takugaluarparput aamma arsaq aallartipallallugu sukkasuumik siumut saassussillutik. GSS-ermiut aamma periarfissamik annertuumik. Naammannginnami uternissaa aamma kisianni illuanasaareerluni piareersimaffigalugit unitsinnissai. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq tummaqqaarlugu Ane Sofiannguaq Frederiksen. Isertitseriarsimasoq aana millimeterpassuunngikkaluarpoq. Suu. Kisiannili dommerip takuaa. K-33 periarfissarsiorpoq. GSS-ermiut femmitsimik aallartissimapput ukua immaqa tassa Miakkut Aala Bibillu unitsinniarnissaat eqqarsaatiginerullugu sassasilaarlutik. Nalinginnaasumik sassarnerusaraluarput. Taava takussavarput timi atorlugu qanoq sakkortutigisumik assersuisoqarsinnaanera dommerit qanoq killisseqartikkumaarneraat. Suu. Qanoq sakkortutigisumik mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartassanersoq. Paasinarsissagunarsuaq unammineq ingerlasimaneruleriarpat. Tassa tunniunneqartut kingulliit marluk Karen Marie Kyed Frederiksenimoortut suliareqqissallugit ajornakusoortaramik una Ane Sofiannguaq Frederiksen suliareqqikkuminarpasissumik tunineqarami. Arsaq apuuppaa. Suu, måli siulliup asseqqoqqissaavani tassa aamma isertitsipput. Naja, bakkimi talerperlermiittarami assersuinermi taakkuuna tassa unitsinniartariaqassavaat K-33-miut saassussinerit assersuiffimmi saamiata tungaani. Tassa inissaqarpoq, taamatut assersuisut sassasinneranni stregimut taanna aamma takuarput periarfissaq misilippaat. Iluatsingajakkaluarpaat. Suu, tassa inissaqarpoq takanani ataani. Paula Motzfeldt misiliigaluarpoq, Nivi Fly. GSS-ip målianiittoq piareersimalluarpoq. Ungasiarami. Suu. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Aamma isertitseraluarpoq, Susie Larsenilli taanna asserpaa. Pornap tassa ajunngikkaluarpoq kisianni qaninnerusariaqarami isertitseriassaguni. Chance angisuujussappat isernissaanut. Ukua målimiittut GSS pingasut tamarmik taamaasitsigisuminngaanniit måleriarfigissagaanni, isertitsinissamut periarfissaq annikikkamik. Aili Pedersen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Kisianni Mia E. Rasmussen paarilluartorujussuuaa. Ja, tassa Mia taanna atorluagassarivaa periarfissat tamaasa saassussinissaq. Tassa iluatsissinnaaguniuk anisitaanermik kinguneqartissinnaassagamiuk. Kisianni aamma titarnerup killinganiittup arlaatigut Mia ikiorlugu screenerissullugu Ailimut periarfissanik, tassami pissarsiffiginngaatsiarsinnaagaluarpaat. Manu P. Grønvold, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nikorfaffimminnik paarlaataqattaarluta taamatut tunioraakkaangakkiap sorleq siuarfigissanera navermisoortoqaleraangat tassa GSS-ip ungataaninngaanniit isertitseriartartut aamma pikkorikkumi taanna aamma tassa imminnut ikioqatigiillutik tamanna periarfissarsiorfigisarpaat. Maannakkut Borna Motzfeldt tunuata tungaani arsaqataavoq. Aja Lyberth. Isertitsivoq K-33-miut paatsooqatigiinnerisa kingorna. Ja. Periarfissaq taama annertutigisaq tunniunneqartassanngillat. Suu. GSS-imut. Periarfissarujussuaq. Ja. Sascha Schippip atorluanngitsoorpaa. Pissarsigaluarpaa periarfissarujussuarmik. Una Anne Sofiannguaq Frederiksenimut tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat K-33 aallaqqaataaniit tunioraannermik aallartitsisinnaavoq. Inussivik immikkiartuaarusaarpoq. Semifinale tulliuttoq tassaavoq angutit unammineranni semifinale. Timersoqatigiiffik Nuuk aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq tassani unammissapput. Taava nalunaaqutaq taanna pingasut qeqqanut aallartissaaq. Nalunaaqutaq sisamanut arnat semifinalianni unamminerup aappaa pissaaq. Inissarujussuarmik Hans Sofiannguaq Frederiksen tunioraannikkut periarfissarsitinneqallattaavoq. Joo, taanna arlaatigut iliuuseqarfigisarpaat K-33 uternerminni. Suu. Immaqa isertitat uku tallimat siulliit taakkunannga immaqa sisamat taakkunanngaanniit kontramik sukkasuumik isertitaapput. Dommerit assigiinngitsumik avisileraluarput kisianni Erni Johansenip qaninnerugami taassuma naliliinera uani atortussaatinneqarpoq. K-33 kukkunerit atorluartaramik GSS-ermiut tamarmik massakkut siuaqqapput. Aja Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS arfinileraartillugu K-33 minutsit qulinngulerneranni unamminerup aallartinneraniit suli maannamut taaseraannginnaqqasut taanna Najannguaq Lyberth Veteranip isertitarivaat. Titarnerup killingani inissaqaraluarpoq. Iaquatigut eqqoramiuk taanna minutsini marlunni anistaanermik kinguneqartussaassaaq. Imaluunniit assamminik attoqqaarnerpaa. Naluara arriillisinnaavoq taanna takusinnaaneripput. Minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarpoq. Tassa arsartut illersorniarlugit malittarisassaq taanna atuutilernikuugami. Suu. Una iaquatigut eqqortinnera sakkortunngikkaluarpoq siornatigut annerusumik qisuariarfigineqarneq ajortoq kisianni ilaatigut sakkortungaatsiartorsuarmik målimiittuusoq iaqqumikkut imaluunniit kiinnamikkut eqqortissinnaasaramik. Suu. Kiinarnikuuarmuma ila. Arlaleriarlunga immaqa. Anisitaanut. Ja. Sasha Sheep isertitsivoq. Immaqa titarnerup killingani ilummut appakaallunga. Suu. Illit siumut pissillutit. 1 meteriminngaanniit immaqa. Tassa arfineq aappassaa. GSS isertitsivoq taavalu arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnermi maannakkut sassasingaatsiarlutik. GSS-ermiut immaqa målimiit assersuipput. Aajuna inissarujussuarmik Mia Rasmussen pissarsivoq. Iluatsinngilaarlugulu. Ivana Holmip ilisarnaatigilluakkani atorlugu uani sukkasuumik saassussinermi. Ja. Arsaq isertippaa. Ataasianngeqaluunniit målmand sassarpallaariartoq qulaattaramiuk. Ja. Ilaatigullu aamma sakkortulluinnartumik målmand sassarluanngikkaangat isertissinnaasarlugu. Soorluuna team timeout erininarserianngitsoq. Ja, K-33 iluaqutigissavaat. Pisariaqartilerumaaraa. Suli sekundit 20. K-33 ataatsimik ikinnerussaapput. K-33 assersorneqarnermini tunniuteriagai. Tigusisussamut tullermut suliareqqikkuminaattumik pillattaap kisianni taanna aamma GSS-ip assersuineranik aamma nassuiaatissartaqarpoq. Arsamik tigusisoq GSS-ip assersuisuisa akornusersorniapallattarpaa taamaasillunilu arsaq pingerluteqqinniarnera pitsaassusaa apparsarsinnaasarlugu. Minutsit 13-ingajaat taaseraannaqqapput. K-33-miut. Paarsinermikkut akunnattoortitsipput. Minutsit 13-ingajaat ingerlareerput. Susie Larsenip arsaq asserpaa. Aarimmi ilimagalugu. Team timeout. Team timeout. K-33 pisariaqartilerumaaraa. 4-2-nngorsuuvoq. 4-2. 4-2, vi prøver det lige. Vi kan lige så godt prøve at satse lidt her. Bibi, fløj. Bak. Bak, fløj. Okay, eller nej, hvor kan vi? Jo, vi skal lige passe på dig. Fløj. Husk det, bak. Afstand, kør nu de der bevægelser. Lad være med at begynde at tage chancer. Forsvareren fløj ind, så. Imaattoq. Bibi anigaangat bakkimiiginnassuutit. Porna qeqqani. Qeqqanukartassaaq. Ja. Misillaartigu. 4-2 misilippalulerpaa, tassa imaappoq titarnerup killinganut marluk inissillugit, una apeqqutaassavara taava GSS-ip ataaseq siuaqqasoq 5-1-imi bakki aappaanukassanersoq taamaaliuppata pissanganassaaq, iluamik presserisinnaasanersut ataasiinnanngussagami avataaniittoq K-33-miuni. Aana periarfissaqaraluarpoq Mia. Ilana Holm isertitsivoq. Kontrarpassuit. Suu. Aamma tassa qaammataajunnaarpormi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut imaluunniit nunarsuarmi pissartanngorniunnermut anguniuttoqarnissaanut taanna pitinnagu arsartut sungiusaasuminnut malugitilluarnialaarnissaq aamma taakkuulluni isersimaqqaartut akornanniittarnissaq pilerinassaqigami, taamaattumik ullumi aqagulu tassa periarfissat kingulliit unamminivimmi malugitinniarnissaq nunani allani unammisartut eqqarsaatigalugit, soorlu unammineq aallartilivissaq Finnip eqqaareeraa GSS-ip arsartuini qulit nunarsuarmi pissartanngorniunissamut anguniuteqataasussanik toqqakkat akornanniipput. Bibi Lund Kielsen, K-33, isertitaasa aappaanni isertitsivoq, ingerlatiinnavilli Andrea Heilmann. GSS-ip sukkasuumik saassussinerani isertitsilluni. Tassa GSS-ip isertitai inunnut arfinilinnut agguataarsimapput, taakku qulit maannamut isertinneqartut. Tassuunatigut takusinnaavarput iligiit suleqatigiinneq annertuumik aqqutigalugu taamatut isertitseriarnissamut periarfissarsiortartut. Sanimut nikeriariataarnermigut Andrea Heilmannip uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Minutsit 16-ingajaat maannakkut ingerlareersimalerput. Muminnissaq sioqqullugu semifinale siulleq malinnaaffigivarput. Sasha Zeeb akornusersorneqarujussuarani, imaluunniit akornusersorneqarani taama oqarluaannaraanni. Taamaappoq. Isertitsivoq. Tassa eqqaarput unammineq aallartinngitsorlu taakku pinngitsoortinniartussaagaat K-33, kisianni oqartaraarpugut iluatsippallaanngilaq minutsit 16 siulliit. Ilummut aamma sivitsorsarlugu 3 meter titsiniaaseqattaarsinnaagaluarput. Borna Motzfeldt isertitsivoq. K-33 isertitaasa pingajuat isertillugu ingerlatiinnaraasiit. Ane Sofiannguaq Frederiksenimut arsaq apuutsinneqarpoq. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni isertitami sisamaat taamaasilluni isertippaa GSS 13-eraartillugu. GSS taamatut siuaraluttuinnassappat taannali annikillisiallaarlugu Borna Motzfeldt aappassaa isertitsivoq. GSS målerpassuarnik siuarsimalissappat immaqa K-33 eqqarsaatigisinnaasat ilagivaat aap ullumikkut GSS angunavianngilaat taava aqagu bronzennanniunnissamut taava nukissanik sipaarneq. Ja. Ujamminik Qaqortumut angerlaasserusussaqagamik. Tassa taamaattumik aqagumut nukissanik sipaarneq aallartissinnaalluarpoq. Sulititarnerup killinganiittut marluutillugit K-33 periarfissarsiorniarnini ingerlappaa. Niviaq Knudsen isertitseriaraluarpoq. Sanne Christiansen. Centimetererpassuunngitsoq imaluunniit millimeteri. Ja. Taamaallaat amigaatigivaa måli sinnerutaa eqqoreerlugu arsaq pilummut ingerlateqqeriarsimasinnaaneranut. Aamma målimiittup SAK-mi inuusuttuaqatigiikkamik ynglingini arsaqatigiittarlutik maa Uani takuarput målimiittuat K-33 Maja Motzfeldt Skovgaard. Aatsaannguaq aamma immaqa taanna takullugu målimiittoq taamaammat Tanjap iserteriakkani qutsinaaramiuk. Minutsit isersimaffigisani atorluaqattaartorujussuuai. Maja Motzfeldt Skovgaard. Aali Bibi ajunngivissumik. Suu, aallartilluavikkami. Nivi Fly, Maja Lyberth, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Panu håndboldiuna. Så, 14-4. GSS-ip assersuilluarnermigut målimiittutik pikkoreersut ikiorluartaramikkit taamaattumik målerpassuunngitsunik isertitsiffigineqartarput. Werner Holm. Uani unamminermi maannamut pingajussaa isertitsivoq. 15-4. GSS-imi sungiusaasoq Kim O. Petersen imatut naammagittaalliutissaqarunanngikkallarpoq. Suu. Arsartunik eqqarsaatigalugit. Kisianni tunioraateriaatsit sungiusaqarsimasut misileqarnissaat immaqa annerusumik siunertaralugu team timeoutertoqarsinnaavoq GSS-ip tungaaniit maanna minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataalerneranni. Sanne Christiansen qeqqata tungaanut ingerlaarluarnermiit periarfissarsilluarpoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Aamma måleriartortarami K-33-miut suli aamma arsarnertik sivitsunngitsut periarfissat annertuut suli takkutinngitsut taamaammat aamma taanna GSS-imut ajornannginnerulersitsivoq isertitsinissamut. Soorlu eqqaagipput una unammineq sukkatsisippallaarnaveersaarluta apparsarlugu sukkassuseq tuniorattariaqarpoq. Periarfissaqarniassagunik. K-33. Isertitsivoq team timeout. GSS-ip piumasarivaa. Yes. Panu pausilaarpoq, Aali iserpoq, højre back. Imatut inissisimassavat Tanja, suli tassaniipputit. Andrea, Ivana, 6-0 forsvar. Aali taakani talerperlermiiginnarluni. Angrebimi misigilaassavarput Barcelona, højre, Aali uaniittussaagami. Modsattimut overgangiinnarluta uunga. Taava Andrea Najaja vurderingsspil. Fløjit tunisassanngorlusi piareersimassaasi, arlaat siuarpat streg imaat frisaqqaarpoq. Ja, Ivana aana. Illit tassani. Taava vurderiinnassooq qummut arsaq aasariaqarnerlugu. Ila. Yes, aamma. So, tassa imatut annertunerusumik allannguinianngillat tarsartut. Isersimasut taarsilaaginnarpaat taavalu suna ingerlatissanerlugu isumaqatigiissutigalugu assersuinerminni aamma imatut allannguersariaqarpasinnginnami 6-0 uternissarput taanna eqqaaginnarpaa Kimmo Petersen. Suu tassa. Tunioraateriaatsit sungiusaqarsimasat taakku misilittaqqilaarnissaat annerusumik siunertaqarpasillugu una minutsi ataaseq oqaloqatigilaarnissaq atorpaat. Immaqalu anersaartulaarnissaq. Suu. Barcelona ingerlanniaraat aajuna takusinnaavarput. Ingerlaannarluni iluatsillugu. Andrea Heilmannip uani unamminermi maannamut isertitaanni pingajuat isertimmagu GSS 17-eraarpoq. K-33-miut tallimaraaqasut. Mia E. Rasmussen maannakkut qasuersaartinneqalaarallarpoq. Inissisimaffigisartagaanut Borna Motzfeldt inissinneqarluni. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq tummarneqarsimammat GSS arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Kisianni tungerpiaani akuullualaavissoraluarpaat. Suu. K-33 tassa soorlu utereeruni aatsaannguaq takuarput. Assersuinerminni akornusersuinnginnamik isiginnaaginnaramik taamaammat GSS eqqissivik arsaq tunioraateriarpaat suliassaasut pingaarnersarisaatit assersuinerminni ilagivaat akornusersorlugit periarfissaqaruni attornissaanut attorlugit akornusersulaarlugit kukkunissaannut arlaatigut qaninnerussammata presserneqarunik. Maja Skovgaard Motzfeldt assiilluarpoq aasiit. Minutsit arfiniliinnanngorput sinnilaarlugit. Unamminissamut GSS siuaqqallualaarpoq, måli 12, 17-5. Stolpe. Ja, ja, ja. Eqqoramiuk taamaalilluni Anja Lyberthip. K-33 arsaq tioqqippaa. Arisippallaarami aamma. Suu. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Illuatungaaniit Andrea Heilmann. Atornisersorneqarani. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Suu. Maja Motzfeldt Skovgaard aana. Utaqqilluaannaramiuk. Ja. Tassa taanna aatsaannguaq pinngitsoortinniagassaa K-33 takuarput isertitseriarpallaarneq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Minutserpaalunngorpoq 17.55. Suu. Aamma GSS-ip arsartuisa tunniuteriartagaasa pitsaassusaa appaallaqqagami. Iluatsinngitsuullattaalaarpaat kisianni aamma K-33 tuneraanniarnermini akornuserneqariarluni aamma tunniussinerliornermi aqqusaaqqallattaavoq. Arsarneq arlaannik nipputtoqarsimammat. Suu. Taanna iluarsiniarneqaqqaalaarpoq. Aamma taama siuaqqatigaluni taamatut arsarluarnissaq ajornakusoortarami sukataarneq. Immaqa annikillilaarsinnaasarami. Taamatut minut 26 unammereersoq måli 12 siuaqqalluni taamaammat. Immaqa kukkunerit taamaammat GSS-ikkut minutsini kingullerni. Taamaattumik, taamatut isikkoqartut. Aap. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Isiginnaartutsinnut oqaatigeqqilaarsinnaavarput takoqqusaarutit. Takuteqqaalaariarlugit taava muminnermi naliliisitsilaarumaaratta maannamut muminnissap tungaanut uku semifinalertuusut ingerlasimanerat naligiiffigitsilaarumaarlugu. Taakku K-33-miut pinngitsoortinniagassat. Assarissavat. Periarfissarujussuaq. Marius Skovgaard Motzfeldtip. Umikkunik. Ja, taama oqartaraarput. K-33 tassa immaqa eqqartugassaasa annerivaat muminnerminni kukkunaveersaarneq ukua ila kukkunerisa kingunerisaanni immaqa måli 12 takkunnikuugami, taamatut periarfissatsinngitsuunikkit unammineq naligiiffiunerungaatsiarsinnaagaluarpoq taavalu saassussinerminni sivitsolaarlugu periarfissat utaqqisinnaaneri soorlu aana ila. Aap. Titarnerup killinganinngaanniit. Ja. Susanne Buch Sporsheim soorluuna. Titarneq qaangerlugu. Ja. Assersuisoqarpasikkaluarpoq. Dommerissi naliliinera aallaavoq. Arsaq tigummivallaaramiuk. Ja. Tassa sivisunerpaamik sekundsini pingasuni arsaq tigummineqarsinnaagami. Aajuna aap titarneq qaangerlugu. Ja. Assersuisoqarpoq. Dommeri aamma takorpasikkaluarpaa ila. Suu. Taava uku naammassippata nalunaaqutaq pingasut-qeqqa semifinali angutini siulleq pisussaq tassaavoq Nuuk aamma K-33. Taakku unammisussaat aamma soorlu maanga Inussivimmi taama isaallattaalereersut, anneriinnannguarmi kissassilereertussaagamik. Taava arnat semifinaliisa aappaani Nuuk aamma Akuleriit unammissapput. Pipi Lund Kielsen isertitsivoq. Joo. Tassa taakku isertitai malunnarput qulaatigoortut isertarput ataatigoraangassuk. Isertarnerat annikinnerarsuuvoq taamaammat aamma muminnermi taanna eqqaasassarivaat K-33-mi qulaatigut sapinngisamik isertitseriartarnissaq. Unikaallatsittorujuuaat. Tassa minutsit kingulliit. Suu. Minutsit tallimat arfineq kingulliit GSS-ip arsamik isertitsiniartarnera 17-imut killilluni unikaallattorujussuuvoq. Ja. Aajunali 18-issaat, taanna Tanja Christiansenip suliarivaa. Sekundit 35 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. GSS målinik 12-inik siuaqqavoq. Pernaa Motzfeldt. Ataatsimoorluarpaa kisiannili Nivi Fly piareersimalluarpoq. SK-33 isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnermini nukipassuit atortariaqartarpai. Tassalu maanna mumipput GSS 18-eraarluni K-33 arfinileraartoq, taaveriinnannguaq naliliisitsineq aqqusaalaassavarput. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Tassa maannakkut semifinalimi siullermi muminnermi målinik 12-inik siuaqqasoqarpoq. Musa, uku minutsit 30 siulliit ataatsimut qikkarlugit nalilissagukkit qanoq oqaasertalersinnaavigit? Uku 30 minutsit siulliit eqqarsaatigalugit minutserpaaluit uku K-33 saassussinerit iluatsinngitsoorneri GSS-ip pillaatissiatut taakkua maluginiarpara annertuumik siuaqqassutigigaat. Imatut angerlajaarsimagaangamik, ima utiaarsimagaangamik, målmandi taavalu eqqortumik inissisimagaangamik ajunngitsorujussuarmik pisaraluarput. Taamaattumik ukuunerugunarpoq K-33 saassussinerani eqqortumik aalajangiinerit taakkua amerlanerusimasuuppata immaqa allaanerulaarsimasinnaagaluarpoq. Kisianni naatsumik GSS-ip arpannera taanna massakkumut malunniutaasorujussuuvoq isertitarpassuaminnik. Tassa GSS sassasissumik assersuilluni aallartinnikuuvoq. Appakaateriarnissamut sakkussat suusinnaappammita? Una eqqarsaatigivara Aila Piip eqqarsaatigalugu inissaqarnerunera, ugguarilaarpara inissaqarnerunini suli atorluannginnamiuk. Taamatut sassasissumik assersuisoqartillugu soorlu Mia, talerperlermi inissisimasartoq taavalu Aila Piipi suli inissaqarnerunerat atorluarpiannginnamikku tassani. Ataasiakullu immaqa titarnermiittumut tunniuppaat, kisianni amerlanerusinnaallutik taakkua inissarsiuinerit eqqortut. Aila Bibi takulluareerparput ataasiaq saassussilluarnera, qaangiilluarnera, unammillerluarsinnaaneralu taakkua atorluannginneri massakkumut maluginiarpara kisianni aamma amerlanerusinnaaneri neriuppunga aamma anden halvlegimi isigilluarneqarumaartut. Taamatullu takussuarput GSS taamatut sassasiinnassanersoq imaluunniit aamma takuarput 6-0-illatsiartoq. Tassa GSS taamatut moolerpassuarnik siuaqqaannassaguni semifinalip sinnera qanormita GSS-ip atorsinnaassava? Uku arsartut immaqa aamma piffissaq avilluarneri, arriillinatik ingerlarsuunnarnerat taamatut ingerlaannassappat, taamatut ingerlarujoornissaa naatsorsuutigivara kisianni aamma unamminerit siulliit eqqarsaatigalugu GSS K33, Miakkut, Aila Bibikkut unammillerluarneri taakkua mooleqarnerunertik, taanna immaqa eqqaaqqalaarsinnaagunikkit aamma namminneq moolitik amerlanerutilaartissinnaagaluarpaat. Taamaasilluni taamatut ingerlaannaavinnani soorlu una oqanngikkaluarluta kukkunaveersaarneq kisianni eqqortunik K33-minngaanniit aalajangiisarnerit, saassussinerit, atorluarnerit arsartut ukua ataasiakkaat taakkua aamma allanngortitsilaarsinnaapput kisianni allannguisoqarpallaanngippat naatsorsuutigissavarput taamatut unammineq ingerlarujuussasoq. K33 arriippajaartumik ingerlassooq taava GSS arpanniarsarissoq. Taava tassa K33 imatut eqqarsalissuun aap GSS ullumikkut ajornavippoq. Aqagu bronzennanniunneq ujamminik angerlaasserusupput. Taava minutsit 30 kingulliit K33 qanormita atorsinnaavai? Tassaniiginnartussaassapput aamma arpaqatiginagit GSS-i. Kisianni aamma arsartut pingaarutillit piffissani eqqortuni anisilaarlugit, misigitilaarlugu aamma paarlaasussanut taakkua aamma soorunalimi eqqarsaatiginnissimassapput, aqagu aamma pingaarutilimmik unammisussaassapput, medaljiamik angerlaasserusussinnaassapput aamma Kujataanut. Taamaattumik aamma unamminerup ingerlanerani immaqa anden halvleg affaa missaani takussuarput qanoq ingerlanersut. Qanillattornerujussuunikuuvoq unammineq siulleq kisianni taamatut ingerlaannassappata aamma qarasaminiitilaartussaassavaa taanna aqagumut unamminissamut. Tassa K33 arnartai ukuiualuit pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni peqataanngereerlutik siorna peqataaqqilerput. Siornamut sanilliutissagutsigu ukioq manna K33 arnartaasa takutitaallaqarneq ilersinnaaviuk? Tassa soorlu siuariartorusaarpasipput aamma ukua ataavartumik imaattorneri. Ataasiakkaat uterneri, Mia uternera sungiusaasuuginnarnani, taakkua malunniutaapput. Aila Bibi suli ineriartorpoq, taakkua suli malunniutaapput. Neriuppunga aamma ingerlalluassasut, aamma soqutigisariaqarpugut håndboldimi soqutiginnittuusut sineriammi tamani amerlanerusunik håndboldeqartoqarnissaa aammalu unamminerit nuannernerusut aamma eqqarsaatigalugit. Musaraannguaq Ostermann Søholm, qujanaq maani nalileqataasinnaagavit. Uangattaaq qujanaq.